Kesikurang Syamsul Qamar. Ngan amma ba'du kemudian lagi kecut kasumi ulun calitra kasumi mara di anta berahi sayang putra ti sabelam ruga. Ingat kelaka putra johari padum treblawi hana megisa masa uraje dua unanggri jak sawa umi dengan ayahanda. Golong megisa di Raja Doli punah terjadi yang kamu bala sabelam susah putra kasumi kebu dengan ia paduli hana. Malam tan tengen pacut kasumi sabe tiap kali nero ia mata awongan tubuh lusuh johari penyakit terjadi kasumi marah. Bak putun susah Allah takdi putra kasumi nada ji dekat ni bak mula phone tu sei hana trep lawi jit kena doa. Megalam sakit putra kasumi rakyat jili udalam kuta Bandung jak kunjung tanglong johari dusun ngan pasi tuhangan muda. Urang lam nanggro masing dumrawi pakan putra ti sakit nadia yang ladum pegah susah tiap hari ingat ke Doli Budiman Indra. Raja kalupa trep tat pergi galam kembali ke padum lama putra han lelat mengbu dengan ia malam dan hari dawak bercinta. Nyan kerja sakit tuanku Siti ubat han rasi mengkancut Indra umi ngan ayah susahan sakri kecut kasumi sayang nehraya. Di kuta raja na PT Sakti baru berdiri lam tahun 60 bahada dua anak putra kasumi nun puarawi Budiman Indra. Jalan melapo simpang mata ia pulang pergi motongan beca buhulun ubah maahai akhi bahle ulun ci yang lebih gura. Tapula gadung ujung tasile ujung bak kaya yang le ranting Budiman Indra jumpa mangat be yuh masa dile di siden netren. Padum trep masa guda di kaja Raja Panghule wabak culinting hingga padum trep lama bak wate katro ujure po bungong Husin anta berahi katro Panghule yo nyan merere mentro kajitren. Yo sujud semah medile-dile bak bungong kembe po banta canden. Mentro ji pegah bagah le tente putra di jure jawang sangkalin cut putra sakit trep tat kalaye akan Panghule ingat tiap musim butan ne pajoh mengsabawate yang nasid ule sabe mu pusing ban raja dengar menan metente laju ujure ne plung tungku ben. Ulian meliga sampo Panghule yo nyan kamu bak putra linting cut putra buda haji sok ngan baje pulih ngan ule hana le pusing. Jejak serahi nyati mangat be laju metente kedai kajitren le jirah kaki Raja Panghule kedai lam jure ge meiring. Terus baba pintu putra mangat be nyan ok di ule jiplah le mereng ji sampo kaki tengku Panghule sidum nan lage manyongan mesin alia ji sampo sujud lam tente mengaji lage lahengan batin pertamang laju dalam jure putra mangat be dalam tu kem-kem. Dua atia kuta Raja Panghule putra pitente dua digenireng kelandan intan barang yo dile Raja Panghule juk kecut linting. Cut putra jejak mepok ngan ule jika lalage cahaya meleng-leng lianyan dibanta sigratren dile nejak meteme ngan tuan canden. Lian elam kede ujure Raja Panghule duk lam jandreng lia pajo ranum nesun ngan baje lian metente uraka jitren. Uraka mugrib katro bawate sembahyang dile po banta canden putra ke makmum imum Panghule lian metente geliangan amin.
Alia sembayang di dalam jurek, hidang pitente dendayang putra, raja pajuh bungan melu kembe, mesapat ulengan putra linting. Putra pria engket jo ke panghule, menan tiap wate sabelam kaye, menan yu nabi. Nyati betate, pahla meteme soso yang natem. Wahai ade cun, bek jian ke malek, di dalam jurang gata betakem, terkadam laka pala meteme, bek nasi wate muka tercekin. Begat megasih ngan asa jurang, bek nasi wate tutup medengking. Hudem bahagia patna metente, hadi panghule Sayyidul Mursalin. Astaghfirullah Rab gadah wate, karo dua le narik lon lain, kecut kasumi tak kisah dile, di dalam jure dengan tungku ben. Alia pajobu melu mangat bek, jibet lam tente ranuk tersunteng, kalia merupang ikungan ulek, boh lawang tente pika mepateng. Cut putra peam akan panghule, siram melale saram kem-kem. Telia ranum kamu mang ule, getup ngan tire gelap ngan tabing. Pulen ngan lapu sengwalam jure, bulian karida pengemu breng-breng, malam kasunyi kira jempole, putra lam jure tengah mekem-kem. Pucin adinda megah lam jure, sakit trepwate habata kirim, lemah rahsia baklon yo dile, apa bungang kembe di dalam ngerin. Sang tayu cok dro putra mangan bek, gatalon pangkai hai putih licin, menan rahsia akan metente, susah tiap wate sabelam kayem. Sang-sang letro lon walam jure, hai bungang kembe hati lon ngerin, lon ingat gata sabe tiap wate, hai bate ule manyoh ngan mesin. Sabe bak Tuhan ulon melake, beek meteme gata ulun ngiang hati lun rindu jampuram sedaya, sabe tiap wate ke gata ngeret. Jun putra so nyan metente, ampun panghule tente yang mungkin, nekena sayang ulun lam jure, sagai haname menantung kuben, katrep dan newa kapadum wate, padum ton tente tengku kanetren, katro dua ton tan lon ubule, lun molam jure sabe lam ngerin. Ulun yang susah sabe tiap wate, akan panghule sabe ulun cen, sampo je sakit ulun lam jure, memang lam ule susah lam batin. Bak pihe ulun neuhan leme, bungong kalaya mube bersin, tengkukan ejak jarak lam jure, sebab meteme yang cidah lain. Waklun hanuwa mungsaba wate, sebab panghule kalia mekawin, sampo di ulun nyawang rapade, nyobaro wate lun ngiang tungku ben. Indra budiman sang menyum malek, kakenang lage tutu culinting, alahai ade putra mangat be, maahlun lake lahingan batin. Batat kalain putra lon teme, po bungong kembe gata yang loncen, batat na lain merutori be, ke gata yang me cinta mepating. Untung pihana nyawang lon pada, mantang meteme gata ulun ngiang, ulun dalam perang paduk trip wate, bala meteme ulun tat kayem. Ulun mekawin pi peliah malek, po bungong kembe bukan tat loncen, anjut peliah draw sampo bak wate, sampo metenter ulun mekawin. Nyan ke hai adek gata betate, bukan lon tipe hai putih licin, ngan doa gata sinolam jure, gata meteme wate nyolun ngiang. Sengap ngan haba jula kawate, malam kapole angan kajitren, putra ngan raja di dalam tire, gebrile tente nafkah batin. Lianyan tengku be tubuh kalaya, raja panghule manikam jitren, tengun le sigra tengku lam jure, putra mangat be sinan di damping.
Puraka subuh laju ka tentek Budak panghule ngan putra linting Getren jak mana upah ngan ule Alia nyan tentek kagema salin